Nouvo lemision Bwat Tapaz, zordi nou akeyir Dylan Goria, prezant tomem. Mo apel Dylan Goria, mo ena 36 an e mo enn artis, konpoziter, prodikter. Savedir ki mo ena enn studio ki mo prodwir lamizik pou mwa ek pou bann lezot artis. Ek mo gitaris, santer, ek mo zwe enn de lezot linstriman. Mo invit twa pran enn kestion dan nou bwat. Si ou ti kapav swazir, dan ki lepok ou ti pou viv? Ah, sa we, enn zoli kestion. Mo pena dout ki mo ti pou kontan lepok ki ti ena bann artis kouma Jimi Hendrix, kouma Woodstock, kot lamizik ti pe emansipe, ti pe al dan enn lot faz. E, we, si, savedir. Ki ti ena a sa moman la de spesial ki fer ki lamizik ti ena enn emansipasion spesial? Mo pa pou kone exakteman ki ti ena, me selman seki ti ena a lepok ti inkrwayab. Savedir, mizikalman, sa boom ki ena la, savedir kot rock inn koumans stand out, kot reggae inn koumans stand out, kot ena plizier lezot lamizik ki inn koumans emerze, de gos a drwat, zot inn koumans sorti dan bann koulwar lamizik, bann koulwar kouma to ena, sipa, blues, bizin fer tel manier. Lot lamizik, jazz, bizin fer tel manier. Mem lamizik klasik, bizin fer tel manier. Sannla, li inn koumans vinn enn melanz, enn brasaz, tou sa lamizik la. E ki amenn lamizik kot li ete deza aster la. Me tou inn koumans, mo panse, laba, dan sa lepok la. Twa ki inn swazir lamizik ou lamizik ki inn swazir twa? Mo panse li toulede, ofet. Mo pa kapav dir, mo pa kapav pretansie pou dir, we, lamizik inn swazir mwa, ouswa mwa, mo'nn swazir lamizik. Me mo panse li toulede, savedir ki nou'nn retrouv nou, enn moman done, dan enn letan kot, koumadir, mwa, mo ti anfaz. Savedir ki mo'nn gagn mari boukou lasans, koumadir, ki mo'nn gagn lamizik otour mwa touletan. Ek mwa, mo'nn desid pran sa lasans la. Ek kontign fer li zordi. Pou kontign fer li la ki li inpe pli konplike, me li inn swazir mwa parski mo'nn gagn tou sa bann loportinite ek bann lasans ki mo'nn gagne la. Savedir ki mo'nn fer bann konkour kot mo'nn gagne, ti ena bann lezot zafer kot, kan mo ti zanfan, bann la ti pe vinn swazir twa pou fer koral, mo ti ladan. Dan legliz kot mo ti pe ale, mo ti touletan selekte pou rant dan bann soz mizikal, bann ti play, bann sala, lot, lot. Me touletan mo ti swazir, bann la swazir mwa. Dan lekol ti parey, mem zafer. E ofiramezir koumsa, be, mo'nn kontan sa, mo'nn koumans apresie sa. So, lerla, mwa, mo'nn swazir fer lamizik. Dakor. We. Donk, to ti pe dir nou ki kontigne fer lamizik la ti konplike. Rakont nou to parkour. Kontigne fer li parski Moris, li konplike deza. Savedir pou to fer, pou to kapav viv de lamizik. Li demann boukou lenerzi, pasians, perseverans, bann fristrasion ki to bizin sanz li, to fer li vinn, sorti fristrasion, li vinn enn bon zafer. E to met bon lenerzi, to pran move lenerzi, to fer li vinn bon zafer. To konpran? E to servi tousala. Kifer? Parski Moris pena striktir. Kan to enn mizisien, to fer konpozision, to anvi fer bann lamizik ki enn tipe diferan, apart reggae, apart sega, apart bann lamizik mainstream ki ena Moris, bizin dir li koumsa, to pa kapav fer bann lezot stil lamizik. Pandan enn bon bout letan, li ti koumsa. Aster la, li koumans emansipe enn tigit. Me kan to fer lamizik kouma, par exanp, kouma mwa mo fer, mo fer enn melanz boukou stil lamizik. Mo fer sega, seggae, reggae, rock, blues ek enn ti tous jazz. Me pou ki lamizik la, dimoun mari kontan kan mo zwe. Savedir kan mo fer enn lasenn, dimoun kontan, zot apresie sa moman ki nou pe fer la. Me par kont, pou ki zot, zot ekout lamizik la lakaz, kot zot, la, li vinn enn tipe diferan. Lerla, zot pa pou aste to CD forseman. Zot pa pou konsom de manier regilie seki to pe fer. Avan, hein, me aster la, li diferan. Aster, to ena Spotify, to ena iTunes, to ena YouTube, Facebook, to ena plizier medium ki to kapav servi lor internet pou ki to propoz to lamizik. La, li koumans sanze, me alepok, pou kouma to sustain, to oblize al dan bann lasenn ki pe emerze. To konpran? E avan sa, to oblize, kouma dir, al zwe kot to gagne, ofet. Parski to kontan fer lamizik. To pa pe kapav fer, mwa, antan ki enn konpoziter, mo pa ti pe kapav fer seki mo kontan fer. Me par kont, mo ti pe kapav zwe lamizik. Mo ti pe kapav, a mo bann debi, kan mo ti ena 16 an, 16, mo pa rapel ki laz exakteman, mo ti bien zenn. Mo frer ti dan enn kolez, dan liniversite, sorry. E bann la ti pran mwa, dir mwa, "Vini, vinn fer batri, zwe bas, fer lagitar, sante, fer backing vocal, to sant sa morso la." E mwa, mo ti versatil, mo ti konn fer sa bann linstriman la. Pa bien, me mo pa ti metriz li a 100%, me mo ti zwe, zwe, to konpran, mo ti pe aprann alepok la. Donk, se koumsa ki mo koumans pran gou avek lasenn, mo koumans pran gou avek fer lamizik, gagn koneksion avek piblik, partaz lamizik, ek sirtou sa koneksion kosmik ki to kapav gagne ek lamizik la osi, ki pa kapav explike sa. Koneksion kan to pe fer lamizik, li detann twa, li enn form de, me to destrese kan to fer lamizik. Li enn form exitwar, kouma enn kamarad ti dir enn fwa. Rakont nou to bann premie lasenn. Bann premie lasenn, savedir, bon, mo dir twa, mo ti koumanse, mo'nn koumanse dan kolez, kan mo ti dan Form 1, e bann la ti pe rod bann backing vocals dan kolez. E dan kolez kot mo ti pe ale la, alepok, ti bann bon mizisien. Ti bann vre bon mizisien, hein, kouma dir, pa akoz mo'nn al kolez la, sa se bann bon mizisien. Me bann bon mizisien. Ek lerla, zot inn demann dan bann ti klas, swa la, be, kisannla ki konn sante. La, mo dir, be, mwa, mo konn sante, mo konn zwe lagitar osi enn tigit. Mo dir, mwa, we, be, vini midi, to vinn fer, nou fer enn tes, nou gete kouma li pase. Be, zot inn fer tes, nou gete, li'nn pase. Donk, mo'nn zwe ek bann gran, bann la ti dan HSC, sa, lot, lot. Nou fer bann repetision, be, kan to al repetision, li mari fun, to konpran? To dan kolez, to fer de soz, lot, lot. Ek to pe frekant bann gran. To pe frekant bann gran, ek to pe aprann ek zot, mizikalman, to pe aprann ek zot, to pe aprann tou la, to pe aprann lavi, to pe aprann lavi dan kolez, kouma deroule, et cetera. To fer bann bon kamarad anplis. E lerla, mwa, sa ti mo premie lasenn, mo premie gro lasenn. Parski to bizin devan enn kolez la. To devan enn lasenn, to bizin devan enn kolez. Ek seki ti trouble mwa, anmemtan ki seki mo ti kontan, seki mo pa'nn gagn okenn stres. To ti telman fun, to ti telman travay, to ti telman, kouma dir, donn depenn pou fer zafer la. E apre, mo pa kone konbien mil zelev devan twa, to pa per. To monte, to mont lor lasenn, to sante, to bann kamarad, bann la si pe donn, kouma dir, seki zot ena la, to konpran? Wi. Sa ti mo premie lasenn. Inoubliab sa lasenn la. Inoubliab, zame mo oubliye sa lasenn la. E, we. To ti pe koz, donk, enn artis, taler la. We. We, se enn mari artis sa. Kisannla sa e ki so kontribision dan to lamizik, on va dire? Jimi Hendrix, ofet, se enn mari gitaris. Li enn gitaris ki mem pa kapav dir ki li ete, telman li sinbol. Li sinbol le gitaris. Savedir ki li'nn amenn enn lot laspe a lagitar, manier ki to zwe lagitar. Ti deza ena li avan, ti deza ena bann artis ki, kouma Chuck Berry, kouma Elvis Presley, kouma bann gitaris ki ti pe fer. Apre, ti ena bann solo, tousala. Me seki Jimi Hendrix inn amenn mwa, seki li'nn fer mwa konpran ki lagitar, li enn extansion to mem. Savedir, seki to ena dan to fil, seki to ena dan to bann lenerzi, seki to ena dan to mem, li konn metriz sa, ek fer sa dan sa manier la. Ek li ti enn tipe dan sa lepok, dan sa ler, sa moman la mem, 1969, 70, 71 a monte, mem enn tipe avan, kot ti ena sa mouvman la, sa mouvman demansipasion la. Se dimoun koumans asim zot kouma zot ete, koumans asim, koumans pa asim bann zafer seki zot pa le osi. Koumans dir, "Ey la, nou pa dakor avek tel zafer, nou dakor avek tel zafer, nou. Ek nou pou fer seki nou anvi, kouma nou anvi." Jimi Hendrix, antouka, li, li reprezant sa vre lidantite ki enn dimoun ki bizin ena. Ek so lamizik, anfet, li, se li ki'nn kree rock. Jimi Hendrix, c'est le père de rock, du rock. Antouka, seki pe zwe enn tigit aster la. Ok. Ouais, sa se mon père spirituel. Ok. Jimi Hendrix. Mo'nn dekouver li bien tar. Mo'nn dekouver li, mo pa'nn dekouver li kan mo ti zenn, zenn. Mo kontan mo'nn dekouver li tar, parski mo ti deza koumans metriz lamizik ase bien a ler la. To pe rod dir ki si to ti dekouver li inpe pli to, to pa ti ena sa matirite pou konpran seki li anvi partaze, et cetera, ou? Ben, mo ti konn Jimi Hendrix avan. Ouais. Li pa ti interes mwa. Ok. Li pa ti interes mwa. Me mo ti konn, mo'nn tann enn de son ki li'nn fer, par exanp, ti ena All Along the Watchtower, ki enn son ki'nn repri e repri e repri par plizier artis, ki ti konpoze par Bob Dylan. E, me kan li, li'nn fer li, li'nn fer li enn manier inkrwayab. Inkrwayab. So manier ki li interpret lamizik an limem, so manier ki li definir li, se inkrwayab. Ek la, se enn bann artis ki mo panse pa pou reexiste ankor zame. To pou kapav gagn bann lezot artis ki resanble enn tigit, sipa Janis Joplin, ki nou kapav konpar li enn tipe avek, mo oze, hein, avek Adele. Ok. Seki Janis Joplin ti reprezante, ouswa Amy Winehouse, bann inpe dan sa kategori la. Ok. Me li, mo pankor trouv so egal, kouma dir. Mem pa enn tigit. Mem pa enn tigit. Par exanp, get Prince. Li fer exakteman kouma Jimi Hendrix. Ouais. E li mari bon dan seki li fer, Prince. Li ti, paix à son âme. E to gagn Lenny Kravitz osi. To gagn tou bann gitaris, anfet, pran, pwiz depi sa sours ki, sa leritaz ki Jimi Hendrix inn kite la. Anfet, Jimi Hendrix, si mo pe konpran bien seki to pe explike la, Jimi Hendrix, li met enn milestone ki tou seki pe vini apre dekoul de seki li mete la. Ouais, ouais. Ok. Li vinn enn sours d'inspirasion. Ok. Savedir ki, kan to pe trouv ninport ki artis pe fer enn zafer ki resanble inpe Jimi Hendrix, antan ki enn gitaris, to kone, ouais, be li pe fer sa. Dakor. Li pe pwiz sa soz la, parski lamizik, mo panse, to pa kapav kree. Dakor. To kapav rekree. Parski li telman vie, lamizik telman vie, li telman mistik, li telman ena enn ta lenerzi, li telman tousala, ki ena zis tou la, ki'nn fini mete. Twa, to nek pick and choose dan twa, to lemosion, parski lemosion, li infini. Dan tou lamizik, ena enn sertenn lemosion. Enn lamizik fini, mo pe dir, kouma enn sante, kouma dir. Me lerla, twa to pwiz depi ladan. Mwa, mo enn gitaris. Mo'nn koumans, mo'nn aprann zwe lagitar. Mo'nn aprann, kouma dir, toulezour zwe, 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 zwe. Ziska zordi ankor pe zwe. E, be, mo pou get bann meyer. Seki tous mwa. Forseman. Si mo ti zwe klasik, mo ti pou get enn lot gitaris. Me se Jimi Hendrix. To'nn mansionn plizier fwa, lamizik ena enn lenerzi. Explik nou ki to pe rod dir par enerzi. Be tout est énergie. Pou mwa, hein, antouka, anfin, li koumsa, dayer. Nou bann frekans, nou vibre lor bann vibrasion. Mem nou bann vibrasion. tou lenerzi. Donk, kan mo pe dir lamizik, se lenerzi, pou mwa, lamizik, li reprezant enn zafer ki, par exanp, lamizik, se enn bann form lar ki to pa kapav trouve. To pa kapav touse. To pa kapav tous lamizik. To kapav tous enn dimoun ki danse. Se enn form lar, danse. To kapav tous enn tablo. To kapav tous lapintir ki pe fer tablo la. To kapav tous enn pinso, to kapav, kouma tou form lar ki to kapav touse, to kapav trouve, to kapav santi, to kapav tousala. Lamizik, non. Se sel soz ki lor vibrasion li. Li deroul lor bann frekans. Donk, se pou sa ki mo dir ki li enn form lenerzi. Savedir, ofet, lenerzi la, seki arive, li rant dan to zorey, e li servi to lespri, to nam, to lekor, to leker, li servi tou la li. Savedir, li pou fer to lekor osi bouze, li pou fer to lespri panse, ki lakor pe mete, ki lot, lot. Li fer to leker bate, par exanp, ena bann son ki fer twa frisone, ki fer twa, to konpran? Li fer to nam danse dan twa, lamizik. Me pou mwa, se sel form lar ki kapav tous tou lenerzi dan twa. Lenerzi, se sa, anfet. Se sa bann vibrasion la, sa bann frekans la, ofet. Ki to konsta lindistri lamizik? Bon, lindistri lamizik Moris, bien, bizin avanse, bizin fer boukou progre, ena boukou progre pou fer. Ena boukou zafer ki bizin met an plas pou ki nou avanse, parski nou pe viv dan enn lemond ki evolie extra, extra vit, mari vit, bizin dir koumsa mem. Ek nou pe drame, nou an retar, nou an slow motion. Nou pe avanse, nou pe avanse a peti pa, a tre peti pa. Me sa, se bann rezon ki depas mwa. Mwa, mo mizisien, mwa. Mo enn santer, mo enn konpoziter, mo enn mizisien, mo enn sinp mizisien. Mo pa konpran politik, mo pa konpran tou sa bann zistwar la, mo pa konpran tousala, to konpran? Me seki mo konpran, se ki zot pa le fer nanye pou ki bann zafer avanse. Zot pa pe fer bann striktir. Donk la, twa, antan ki mizisien, si nou ti donn twa pouvwar enn politisien, avek to konpreansion lindistri lamizik, ki to ti pou sanze, ki to ti pou aporte kom ameliorasion? Striktir. Mo ti pou donn mizisien mwayin pou li kapav konpoze, pou li kapav fer so lamizik, pou li kapav amelior seki li pe fer. Savedir ki li, li bizin fer lamizik, li. Li pa kapav lor so telefonn, pe telefonn intel pou dir li, "Kan mo kapav vinn zwe kot twa?" Ouswa so bann lezot problem ki li pe gagne administratif, pa li ki bizin zer sa. Li, li bizin konsantre ek so lamizik. Savedir, so travay, enn mizisien, se perform. Parey kouma ninport kisannla ki ena enn metie, ki pe fer enn metie. Si li konsantre li 100% dan so metie, li pou kapav deliver. Si to pe donn li mwayin, to pe donn li bann zafer administratif, savedir ki enn mizisien, li bizin enn manager, enn group, li bizin enn manager, li bizin prodikter, li bizin tout enn striktir otour li, li bizin tourner si li pe tourne, li bizin so sound engineer, li bizin lasal pou repete, li bizin enn striktir otour. Moris pankor rant ladan, me bien tigit, ena enn de striktir ki pe ofer sa, ki pa minister, ki pa tousala. Se bann striktir ki indepandan. Me zordi zour, mem bann striktir indepandan, bann la pa pe gagn bann mwayin pou roule pli vit, pou al pli vit, pou fasilit sa latas la, pou fer ki, kouma dir, ki bann zafer al pli vit. Par exanp, Maza, se enn katastrof. Enn katastrof. Kouma Maza fer zordi, se enn katastrof. Ek mizisien pe res trankil. Sa, se enn pli gran katastrof ankor. Personn pa pe dir nanye, si tou dimoun met lame ansam pou ki, kouma dir, nou kre nou striktir, pou ki nou kapav avanse, mo panse ti pou enn gran zafer. Donk, antan ki, kouma, si mwa, mo ti enn politisien, antouka, mo ti pou sanz tou striktir. Mo ti pou sanz tou striktir, met enn bon striktir dan tou zafer, kot pa pe marse, fer li marse. Nou get lexanp deor, get Lafrans, kifer li, li fer koumsa, kifer li, li pe epanwir, kifer ena bann lezot striktir. Par exanp, La Réunion. La Réunion so striktir inkrwayab, inkrwayab. Mo gagn lasans zwe laba enn fwa, par azar, mo pa ti program pou zwe laba. Mo zwe laba avek enn Néo-Zélande. Nou zwenn, mo pa konn li, hein. Nou zwenn zedi. Nou rant mari kamwad, mari kamwad, e li dir mwa, "Ki to pe fer samdi, hein? Non, ki to pe fer demin?" Mo dir li, nou pa ankor zwe lamizik, tousala. Mo dir li, be, mo pe al, ti Yoma sa. Zis avan Sakifo. Mem striktir Sakifo ek Yoma. Mo dir li, be, mo pe al Yoma. Dir mwa, to pou zwe? Oh, mwa, mo dir li, to fou, to gagne. Non, mo pa zwe. Dir mwa, non, korek sa, vinn zwe ar mwa. Mo dir li, E le pli inpresionan, se ki li pa ankor tann twa zwe. Li pa ankor tann mwa, nou pa'nn zwe, nou zis koze, to kone. Me selman ti ena lenerzi, to kone. Mo santi ki li'nn santi lenerzi la, mwa osi mo santi lenerzi la, nou konekte direk, kouma dir, kan nou zwenn. E, be nou zwe parey. Li vinn get mwa, lotel kot mo ti ete la, li dir mwa koumsa, we, be, li pran so lagitar, li koumans zwe, sipa arete, mo koumans zwe, mwa osi. Nou zwe mem lakor, nou sant mem manier, nou kontan mem lamizik, nou zwe mem zafer, ek pou revinn lor seki nou ti pe dir, kan to rant dan enn striktir kouma Yoma, bann dimoun kouma to rantre, bann la get twa. Gete si to korek, si to ena tou zafer ki bizin. Ena lot dimoun ki amenn twa, ki gete ki lagitar to pe servi, gete si to lagitar korek, bien branse, to bann difil pena problem, sipa gete lot, lot. To mont lor lasenn, to ena enn lot striktir ki met an plas, savedir to gagn lalimier, to pou gagn to son, to ena enn balans son fer par enn profesionel ki la pou sa, ki met so ego enn kote, e ki li pou travay pou twa, pou ki deliver to soz, to zafer seki to pe bizin pou kapav perform. Me savedir, aler la, mwa enn mizisien, mwa. Mo pa enn manager, mo pa enn prodikter, mo pa sipa gete. Mo'nn donn mwa 100% dan nou travay seki nou pe fer. Kan mo'nn vini, mo'nn poz mo lenerzi, mo savoir-fer de lamizik. E nou zwe, nou pas enn mari moman. E to lexperyans a sa moman la, to'nn santi enn diferans avek to bann past experience? We. Mo mari kontan jam, mwa. Me dayer, tou bann lasenn jam ki ena, mo'nn pas lor tou lasenn jam, mo mari, mari kontan jam. E pou mwa, mo'nn jam ar li lor lasenn. Sete pa previ, nou pa ti prevwar. Nou sipoze enn sante ansam. Li dir mwa, "Reste, reste." Mo dir li, "Non, be, fini." Dir mwa, "Non, reste." Mo dir, "Ok, korek, ale, be nou al jam." Nou jam ziska dernie. So set mo krwar ti dir 45 minit. Mo'nn zwe ar li 45 minit. Mo'nn perdi kestion la, la. Ki to ti pe dir, to kestion ti ete? Eski li'nn fer enn diferans dan to lexperyans, sa moman la, a bann past experience ki to ti gagne? Sa striktir la. Ok. Se sa ki inkrwayab. Kan to Moris, kouma dir, to pena sa mem striktir profesionel la. Kan to pe mont lor lasenn, to pa bizin gagn traka nanye apar zwe. Nanye. Li fer enn gro diferans. Enn mari gro diferans. Mwa, mo santi li. E mo santi ki bann artis ar ki mo travay, parski souvan, bann dimoun vinn get mwa, dir mwa, "Dylan, e be, mo anvi fer tel lamizik kot mwa, dan enn event, dan enn sipa kete." Mo ena enn striktir ki fer sa deza. Donk, mwa, kan mo resevwar bann artis ki pe perform dan enn event ki mo pe organize avek enn dimoun, par exanp, ki li pe bizin, par exanp, trwa, kat group, mwa, mo pou make sure ki kan artis la vini, li zis zwe. Li pa bizin gagn traka, sipa ki inzenier son pe vinn, sipa, pe vinn require, sipa kete lot, lot. Sa, mwa, mo travay sa. Mo bwat so travay sa. Mo okip management, mo okip prodiksion, mo okip so manze, so bwar, so transpor, tou zafer. Li pa bizin gagn sa traka la, li. E to kapav fer li parski to enn artis ki konpran sa problem la, an fet. Se sa. Ok. E ki mo konpran ki striktir inportan. Pou to kapav deliver bien, enn striktir, to oblize ena striktir. Ok. Si to pena striktir, to pou zwe, me to pa pou zwe avek sa bon lenerzi la. To pou zwe, souvan artis zwe avek fristrasion. Parski zot bizin fer tou sa travay ki enn zot bizin fer la avan, enn striktir sipoze fer la. Apre, kan zot fini fer tou sa travay la, la to bizin zwe. Me to fini fatige, to mont lor lasenn, to feb. E par kont, kan to mont lor lasenn, to kone, to zis pou konn to bann lakor, kone ki to set ete, to zis monte zwe twa. Me to pou fer enn mari set. Pena rezon, si to fer enn move set, se to dan bez. Ok. Si to fer enn move set, se to dan bez. Soyons clairs. Soyons clairs. Me si to pe fer enn bon set, to kone ki to'nn travay pou sa, to'nn donn lenerzi, to'nn donn depenn pou fer sa, to pou fer enn bon set. Antouka, li pou ed amelior tou lamizik, seki existe, seki ena Moris. Li pou ed artis devlope. Li pou ed artis pran enn lot dimansion, al dan enn lot faz de profesionalism, de striktir, de anvi fer les choses bien comme il faut. Kreativite bizin solitid. Reazir. Wi. Antouka pou mwa, wi. Pou mwa, mo bizin ena enn moman kot mo tousel pou kapav kree. E li inportan, mo pa panse li inportan pou tou artis. Par exanp, kreativite, li inplik kolaborasion osi. To kapav kolabore avek bann lezot artis. To pa forseman tousel kan to pe kolabore. Donk, mo panse ena plizier form de kreativite e plizier form abord li. Ek ena bann artis ki bizin solitid. Anfet, li pa solitid li, me to bizin enn moman kot to retrouv twa ek tomem. Pou, anfin, mwa, mo fer li, mo bizin retrouv mwa ek momem pou analiz bann zafer, pou gete ki mo pe anvi fer. Par exanp, enn lexanp, hein, si mo pe fer enn lamizik, si mo pe konpoz enn sante, souvan mo fini, mo konpoz li vwa gitar. Se kouma mo koumanse, mo koumanse vwa gitar, me mo tousel la, mwa. Dan sa moman, dan sa proses kreativite la. Mo tousel, mo pe zwe. Apre lerla, mo kapav telefonn enn bater, mo dir li, be, ena enn son ki mo pe zwe, mo'nn pans twa. Lerla, to gagn lot dimoun ki vini. Lerla, to kapav gagn ankor enn lot mizisien ki vini. Lerla, to fer bann kolaborasion. To zwenn kouma to fer bann partaz. Enn lot dimoun kapav dir, "Ey, be to kapav azout sa osi, to kapav met sa." Me selman, sa moman solitid la, li, pou mwa, li krisial. Sa moman kot to pe kalkil lamizik la, kouma li bizin ete. Kouma to bizin form li, kouma dir. Sa li krisial. Me ena bann lezot artis mo kone ki travay boukou an kolaborasion. Me li enn form de kreativite ki fode pa met ekarte, kouma dir. Ena enn deziem foto pou mo montre twa. Ayo. So, mo leker. Black Band Blues, Acoustica. Dir nou kifer sa album la inportan dan to lavi, dimwin. E Black Band Blues, ofet, kouma ti fer ta ki mo ti kolez, ki mo ti pe zwe avek bann gran, be bann gran la ti ena bann manm Black Band Blues. To gagn Lionel Permal, to gagn Roberto, Reine de Carthage, e avek, wi, sa de la ti dan Black Band Blues. Be Black Band Blues, li'nn koumanse, an vre, hein, bann mizisien ki ti ena, kan nou ti fek koumanse, ti ena Lionel, Roberto, mwa. Apre, ti ena Zoulou. Zoulou ti pe zis sante, li. Li ti pe zis zwe lagitar. Apre, li'nn aret zwe lagitar la, li zis sante. Black Band Blues, se se sorti de mo zone konfor. Savedir ki mo pa ti pe sorti, mo pa ti pe forseman zwe sa tip lamizik ki zot ti pe zwe alepok la, ki mo ti kontan, hein, me mo pa ti pe zwe li. Par exanp, ena souvan bann ritm inpe sakade, ena, zot servi boukou bann ritm ki mo pa ti pe zwe avan. Mwa, mo ti enn tipe plis dan reggae, dan rock, mo ti pe koumans rant dan enn faz enn tipe blues, sa lepok Jimi Hendrix la, tousala, ki ti enn tipe sa lepok la osi. Donk, mo'nn servi boukou sa bann son la dan album la. Mo'nn travay lor pa mal morso lor album la. E mo'nn servi sa lenerzi ki ti ena la dan zafer la. E anfet, li sa partaz ki nou ena la, sa lexperyans ki nou gagne la, sa grandi ki nou grandi la. E sakenn inn aprann de so bann erer. Par exanp, Black Band Blues, sete enn zafer ki inatandi, inespere, to kone, pa ti kone ki Black Band Blues pou ariv laba. Mwa, mo ti ena mo group avan, e ki ti apel Exilaius. Nou ti fer Clash de Show, tousala, linn viv pandan enn an. Apre, nou kas group, parski sakenn ti ena pou fer so zafer so kote. Me Black Band Blues, li vini enn an apre. Ler li vini enn an apre, mwa, mo an solo, To konpran, mo pena group sa lepok la, mo'nn zwe, mo'nn koumans zwe ar zot. Lerla mo ti ena enn lot group ki mo'nn kree antretan, ki ti apel Bref. Bref, apre par laswit, li vinn Bref Trio. We, sa album la, inkrwayab. Mo'nn aprann mari boukou zafer. Me kouma to anrezistre dan enn studio, kouma to konpoz enn lamizik, parski alepok, mo ti pe fek koumans konpoze la. Lane dernier, mo ti ena mo group, ek mo bann konpozision, mo ti pe konpoze. La, mo sap laba, mo tonm dan Black Man Blues. Black Man Blues, li deza ena so striktir otour li, to ena prodikter, to ena manager, to ena sipa ki ete, lot, lot. Me manager pa ti ena, ti ena prodikter. Anfin, ti ena, me bann manm group mem. E lerla to ena enn striktir ki vinn deroul enn serten manier, to koumans perform lor bann gran lasenn, nou'nn perform Rodrig, nou'nn perform lor mari boukou lasenn Moris, ek mwa, mo ti fer gitaris solo ar zot. Non, ti interesan, ti enn zafer ki, enn faz ki nou ti bizin pase, ki mo ti bizin pase, mwa, pou ariv la kot mo ete. Dayer, Black Man Blues, pou mwa, ti enn proze, ofet. Black Man Blues. Li pa ti, kouma li pa ti enn group ki, kouma ki, mo panse ki ti pou perdire boukou letan. Mo panse tou dimoun ti kone ki Black Man Blues ti enn proze. Parski alabaz, Lionel ek Roberto vinn get mwa, dir mwa, ena enn kamarad lor Mahebourg, be li sant sante. Nou pou imazine, me li enn mari bon santer. E be nou pe rod mont enn group. Li met an plas, mo dir, pa pou gagn letan. Mo ena bann lezot zafer, mo ti pe mont mo group, tousala, ti ena Exilaius, ti fek kase, donk, emosionelman, mo ti bien atase avek Exilaius, e lerla, mo dir, bann la, pa sir. E mo dir, vini, vini enn zour, vini, nou fer enn letour, sipa ki ete. Be, kan mo'nn ale, e ki Zoulou inn sante, mo dir, pitin, we. Vo lapenn. Se o moman to tann Zoulou sante premie fwa ki to desid twa la, anfet. We, we. Lerla ki mo dir mwa, we. Ofet, Zoulou, so linspirasion, so manier ki li abord lamizik, parski Zoulou ti ena boukou plis lexperyans ki nou, mizikalman. Me, ormi so lexperyans, li enn santer ki ena enn timbre de voix, li konpoz bien, li ekrir mari bien, li ena enn sertenn feel dan seki li mete, dan so lamizik. Li pa forseman, Zoulou, li pa forseman kone ki li pe anvi dan lamizik, li pa forseman kone explik sa, me li ena enn lenerzi ki mwa, mo ti pe konpran. Kan li ti pe esey ek so bann mo dir ki li ti pe anvi, twa to bizin tradir li la. Sa, si mo'nn koumans aprann, mo'nn koumans aprann fer, kouma dir, aprann kan enn dimoun dir enn zafer, li pa forseman pe mean sa, li. Me twa to bizin konn tradir li. Ankor enn fwa, linportans lenerzi. Ankor enn fwa, ankor enn fwa, we, we. We. Ki pli zoli moman to'nn gagne lor lasenn? Kolez la, kan mo ti, kan mo ti... To premie konser la. Ok. Ok. Donk, me pou to premie fwa pou tou zafer, ofet. To premie fwa ki to'nn rant dan enn nouvo travay ki to ti anvi. Ok. Dan premie fwa ki to'nn koumans fer enn zafer ki to ti anvi. To bann premie zour dan nouvo lavantir. Ok. To bann, mo panse, we, we, sa ti mo pli zoli lexperyans. E apre, ena plizier bann premie fwa osi, par exanp. Ena enn zafer ki to'nn aprann dan sa lexperyans la ki pou mark twa avi? We, se kominion ki to ena avek enn bann artis, bann dimoun, sa koneksion ki to kapav ena la, sa. E pourtan, to pa mem laz, to pa sorti dan mem zafer, mem moul, sakenn sorti dan enn moul, sakenn la, to dan diferan zafer, me lamizik pe rekonekte tou sa dimoun la, pou fer enn zafer, kouma dir. Sa, se enn zafer extraordiner. Lamizik pa bizin okenn intermedier pou tous lamem dimoun. Donk, mo krwar to explik li, donk, par sa lenerzi la. Me si ena enn zafer ki lamizik fer, se inir enn lasanble, si to le. Rakont nou moman kot to santi, mo ena linpresion to pou redir mwa sa premie konser la, me moman ki to'nn plis resanti sa koneksion avek enn piblik ki to pa kone ek ki to pe al dekouver zisteman an montan sur lasenn? Mo'nn fer boukou lasenn, mo'nn fer mari, mari boukou lasenn depi zenn, depi bien tipti. Fer touzour kalite lasenn la, hein. Savedir fancy-fair, zwe dan bann tipti, dan bann tipti baz, kote ena sink dimoun, 10 dimoun pe get twa, whatever. Me lasenn ki'nn pli tous mwa, se lasenn, se premie group ki mo'nn forme pou fer konpozision, ki apel Exilaius. Sa, se, mo kapav met li lor mem oter avek sa kolez la, mem zafer. Ok. Parski Exilaius, li'nn kree an, savedir nou'nn zwenn parey, ti ena Roberto de Black Man Blues, ti ena Roberto, Tita fer perkision, Tipa fer bas, Hans fer lagitar ek li konpoze parey kouma mo fer. Ek mwa, biensir, nou ti a sink. Ek nou ti ena enn konkour ki nou ti pe al pase pou bann zenn konpoziter. E alepok, se IFM ki ti pe fer sa. Institut Français de Maurice, alepok ti apel Charles Baudelaire. Nou'nn donn nou soz san okenn atant, anfet. Savedir ki mwa, mo ti ena enn, sipa de konpozision, Hans ti ena parey, enn, de. Nou'nn zis pran, fer enn maket, nou'nn avoye, bann inn aksepte. E nou'nn ale, nou mont lor lasenn. Sa, zame mo bliye, sa premie fwa ki nou mont lor lasenn, ki mo pe fer mo konpozision. Savedir, mo lamizik, seki mwa, mo'nn travay, seki nou, nou'nn fer avek group, tousala. Sa, sete, mo panse, le trik iltim ki to kapav ena. E dimoun kontan. Ki sa tap lame ki to gagne la, se enn tap lame pou tou sa travay seki to'nn akonplir depi to sorti depi sa kolez la. Pou to vinn aster la. Enn lot kalite lemosion, mo imazine, enn lot kalite stres osi, mo imazine, kan to mont premie fwa lor enn lasenn pou to, Ditou. To pe al perform to prop. Ditou, ditou, ditou. Li pa enn stres. Oh. Li mem zafer ki mo explike twa, savedir ki to'nn travay. Ok. Kan mo ti ena 13 an, mo mont lor lasenn. To'nn telman travay, to'nn telman donn depenn. Toulezour to pe sante lakaz la. Mem si mo gran, mo ti fer enn, sipa de sante ek bann la. Lor enn set, sipa 1 er edmi, sipa ki. Dakor. Zis sa de sante la, me mo pe repet sa toulezour, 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 toulezour. E kan mo mont lor lasenn, mo pa pe per, parski mo kone mo pa pou rate. Sel krint ki kitfwa mo ti ena, sete le piblik. Me mo'nn travay. Mo kone ki mo kone exakteman ki mo ena pou fer, kouma mo bizin fer li. Mo'nn fini travay pou sa. Donk, mo mont lor lasenn san krint. Mo zis fer mo travay. Ek fer li avek, kouma dir, avek lanvi fer li, avek to kontan la, to avek to bann kamarad, to'nn travay pou sa. To dan to plas, kwa. To dan to plas. To dan to plas, to kone ki to merit sa plas la, to bizin la, to enjoy li. To zis enjoy li. Kouma dir, ormi tou leres zafer, kouma dir. Ek sa mo pa bliye zame sa premie lasenn la, ti fer sa Rose-Hill, kot Charles Baudelaire ti ete. Ba, ti mont enn striktir laba. E mem zafer, to ena enn striktir ki an plas pou twa. To zis monte zwe. To ena to loz, bann la okip twa, gete si tou korek. To son, nikel, mari bon son, premie fwa ki mo gagn bon son koumsa dan Moris, zame mo gagn osi bon son ki sa. Mont lor lasenn, to zis plug and play. Ek to pe zwe seki to'nn travay depi tou sa letan la. To vini, to nek poz sa, ek inkrwayab, retour ki nou ti gagne avek dimoun sa lepok la, sete inkrwayab, dimoun mari kontan, mari, mari kontan. Dayer, nou ti lorea konkour la, ek nou'nn fer ankor de konkour apre, nou'nn lorea sa de konkour la osi, ki'nn vini la, enn ti konservatwar, enn ti, kouma apele? Rêve de Star. Ok. Nou pa ti gagn pri, me nou ti dan Rêve de Star, kwa. Ok. Donk, nou ti gagn bann CD, tousala. Me kan to'nn gagn tou sa bann rekonpans la, to kone ki to'nn travay pou sa, to'nn donn to lenerzi, e lamizik inn dir twa korek, dimoun inn dir twa korek, nou kontan seki to fer. Se enn form de, we, wi, korek. To'nn achieve enn threshold, kouma dir. Mo invit twa pran enn lot kestion dan bwat. Avek plezir. Alor, ki sa kestion la? Ki pli gran kalite ou ti pou anvi ena? Pli gran kalite, mo panse se finn enn ti zafer pas dan mo latet, hein. Se pli gran, se disiplinn. Li etonn mwa la, enn konpoziter. Non, pou lamizik, korek. Ok. Pou lamizik, mo bien striktire, ofet. Me mo mank enn tipe disiplinn dan lavi an zeneral, sipa. Dakor. Tene, kouma mo koumans fer bann zafer ki, mo pa dir mo pena disiplinn, mo ena disiplinn, me mo ti pou ankor ena plis disiplinn. Kouma dir, pou et regilie lor seki mo fer souvan. Souvan lor mo schedule ki mo fer pou mo lazourne, mo an retar lor plizier zafer, ouswa ki mo pa'nn fer ase zafer parski mo ti pe konsantre mwa avek bann lezot zafer. Sa si, mo panse, li enn zafer ki mo ti pou kontan. Pli gran kalite ki ou ti pou anvi ena? Mo deza ena li. Te ve dir enn zafer, se ki mo pena ditou. Si ena enn lot repons pou sa kestion la? Pa kone. Gran kalite. Paret pretansie ki mo dir nanye, mo dir. Non, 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 mo imazine. Me, we, bon, se disiplinn. Disiplinn. Ok. Pa striktir, me disiplinn. E we, be serye.